Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Sa tamalem ti Miyerkules ti amin sa pada papagayam. Idanon manen ti ENR online ti sabali manen na parang ti programa tayo Tinapalabas. Pwede ti pagayam yun ni Robert De La Cruz kadwagi ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisin na kayo kadanggay mip, tilasod ti may nga oras, tapno intay ituloy nga ibasa dito surat nga nakipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Aldana. Ngem kasanguanan yung terugyan nga ibasa wenno ituloy nga ibasa dito nga surat pagyamanan tayo dito sumanganad. Ti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babayan kanisang Gunyang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Ni Ma'am Erlinda Firminhu di Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Kariti ketyo apo ngay patulod, kariti kakabagyan, kapamilyayo. Nga di Manila, iti Baguio City, iti Provincia ti Cagayan, kini Isabela, mapanin iti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoy tinurore di agisem karidaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan karigiti di kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder karigi balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay na sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada deto yung subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli iti panakagatang di kasapulan nyo. Karigiti patakderyo. GAMR Construction Supply. Titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina. Di kita negosyo. Adaan na pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR
JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subaru pasit ti barangay 50 Butong di Syudad Tiluag asin ti mga bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikabong mo kumagagatan kariri di kalidad. Imported nga ruwatin para lalaki kang babae pakiramanan di ginugding ka nagtutubo dahil tututungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito ay imported nga RTWs kasi pantalon para lalaki kang babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado may pagpilian yung gown sa ginang babae kasi kamot tayo di ladies sandals kan sapatos. Aganda pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nang napikalidad di kilako da, ngem na yung kalindigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken piso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan tayo di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag mga dua gaputan na sayaat ken marakigayem tegtegikwa ken di nagservi ka na kayo umno a lugar para iti din kumalipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan, para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Ituloy nga ibasa dito surat nga na kay palaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Aldana kablawan tayo ti nakasaganad asun sumaganad nga naka-tune in kada tayo ni Ma'am Teresa Libed Luyula dita United Kingdom ni Mr. Onofre Durupan dita Hawaii ni Ma'am Eloisa Guerrero iti New Zealand ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii ni Jocelyn Luna iti Metro Manila. At yung nga din tituloy ti surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Aldana. Naglabas di Aldaw nga din napuputan Manong Robert. Agtalo abulan ni Din ti panagrayrayo kanyak ni Indra nga may isa nga Indian. Nagtultuloy metlata ti napinget nga panangidardarira giti ayat ni Belo. Wen kapsan adu pay ket din digiti makadlaw iti panagkaribal ni Indra ken ni Belo. Ni Belong amuna meten nya agrayrayo kanyak ni Indra. Gaputa iti naminsan nya panagsarita may. Dito'y nga naipudnok ken pana nga agrayrayo ang talaga kanyak. Ti Indian nga ni Indra, Manong Robert. Tiningiting ko tiriknak, Manong Robert. Wen kapsat.
Adadda nga ni Indra ti pakalikna akiti ayat. Manong ko gaputa, isungarud ti kaslay pitpitik ti riknak. Kenure di ti gagayem ko ket kay kayat da nga ni Indra, ti aklunek ti ayat na kumpara ken ni Belong. Nupay kasta kasla adda amak ko. Nga, mga klon ken ni Indra, ket paaya ko na mamimpinsan ni Belong. Gapo iti amak ko nga adda ti aramiden na nga saan na nasayaat. Ngamin barumbado unay ni Belong Manong Robert. Nupay kasta iti na minsan manen ngayo umay ni Indra iti pagtengan mi iti may nga rabii. Rabii day ti Sabado gaputa kiniddaw ko nga no may agpasyar ket rabii ti Sabado ngamin ket. Wenno rabii di ti Biyernes. Kaputa kiddaw ko tangamin ket Sabado ti day off ko. Wenno saan kong isisirret iti trabaho manong. Irigada na iti balay, indarirag namanen, ti ayat na. Pangaasim aldana, bagam ka rin ano. Maawat mo ti ayat ko no saan. Nabayagin nga grirayo akin ka. Wenno, ada ka din kaayan na yat mo. Inaklon mo ka din ni Belong nga. Imununa nga nagrayo ng siya akin ka. Saludsud na. Saan? Saan ko nga? Inaklon ni Belong. Awan pet inaklon ko ka na kayo. Dawatek nga. Maawatan nyo kumati. Karirik na. Kinunak kabsat. Kaya't mo kanina sa huwin niya. Paayan nak. Saan ko nga maibaga nga paayan ka? Saan ko matpay nga maibaga nga aklunin ka? Yung no makauri ka, desisyon ko, aganos ka. Kasano ti kabayag pa iti panaguray ko? Saludsud naman Manong Robert. Saan ko nga mo? Agingga nga in value na ti saritaan ket kastoy di balikas na. Demet aya day off mo into nubigat. When saan nakasumrek? Ngayon. Kahit ko ti agyan dito'y balay. Kahit ko nga siyakmet ti agluto, ilutwak datatang kininanang ko. Gamin, kanayon nga siyak ti ilutlutuan ni nanang iti pamigat ken pang marabiimi. At masapak nga rumwar. Kaya kastamit ten, iti rabi ket nabanno ka kiso nga. Nakaluton no sumang petak. Isunto pa yan ti mangitarimaan ka diti na usarmi ti lamisaan. Kasta aya. Nung ata awisen ka ta agpasyar tayo tunubigat. Agpasyar sa dino ti pagpasyaran ta makamuditan anya ti kayat mo agmotorsiklo ta wenno alaik ti kotse. Saan ko pengin baga nga wen di ba nga pagpilpilin ako anya ti pagluganak sika nga talaga Indra agal alisto ka kinunak. Wen ko nang aminin kasano nga ruden ti panangilutok ka datatang kininanang ko no. Awisin nakmet nga rumwan. Itugot mo idan Kinunana sa imisem. Uy, itugot ko ida. Mga tagbabawi ka. Ado kami nga pakanem. Saan? Kahit ko nga duwata lang. Kahit ko nga sikakin siya. No kayat mo, into no may ka sukunen before ti pangaldaw mangitugutak to ti pangaldaw da parents mo tapno saan kanya agluto. Kinunana desidido ka talaga o sige man laingen pagustuhan ka man laingen na mga no at dapay masaom ngem secret lang awan ti makamam mo agkuyog ka when promise o sige nga rud ta umayak to nga masapa, mapanta umangaldaw nga muna. Nga mangitutak to iti pangaldaw da tatanggan ni nanang mo. Makamuka. Sigurado talaga nga sa anak to nga agluto ti pangaldaw da tatanggan ni nanang into nubigat.
When promise, ani kayo ti pagpaborito da. Urian niya, basta naimas ti pan nakaluto na. Sigurado met siguro nga naimas gaputa amok nga kadagiti klas nga restaurant ti pagalalaam kadagiti kan-kanin nyo. Kaya't da kadidi kiti makani ti fast food chain. Kaya't da aglalalo di manok. Paborito ni nanang kinitatang di dya. Iso nga no agsulduak, dumagasak no ko iti fast food chain ket igatanga kita. Makaumanahin na ragsak da. Kastaya. O sige, into no bigat. May sa abaket ti alaeg. Makamukan to ni ti rice. Sige, no iso di ko nam. Sige nga Ruden, agpakada ako na, Aldana. Agpakada akong ta, may kantusunduen into no bigat. I love you. I love you very much, Aldana. Bye-bye. Idiadda kiti uneg ti kwarto, Manong Robert. Jak mas baalan ti ragsak ko. When makaumanay ragsak ko, di iti balikas ni Indra. Kabsat. Aglalo iti panagpuyog mi. Iti masunga damigat. Kaslapay ket din siyak ti gumanat nga mabigatanin tapno umayen ni Indra. Saan ko nga ululbuden ti bagi? Ngemkas na nga talaga ti maritnak iti dedi agundaway, Manong Robert. Kabigatan naman nung pasado alas 10 nga tayo din. Edi agsaludsud ni nanang kanya. Oh, taman pa yung awan ti kuti-kutim nga agluto, Aldana. Ket dati-dati no, kasi nga day off mo, ket adun di kita preparar mo nga, pangal daw tayo. Inapoy laing tilutwek nang. Eta apay, anya nga ruti si datayo. May nakanos dagasin ni Indra ta, mapang kami mangal daw. Ngayon ko na nga, gumatang kano iti fried chicken nga pangal daw yu kinitatang. Kasta ya. Ket maragsakan di amam aglalalo ket paborito na ti fried chicken. Aglalo dete magatang dita ana detayen. Saan mo nga ibalikas nanang makamuditan no M no J ti papanda pangalaan. Basta mangited tapno adda si dayo. Iso ti promise na. When gayam Aldana. Kaya na yat mo ka din, di nga Indian. Yagrirayo ken ka. Kasanon ni Belong. Maawat na ka din Awan peti inaklon ko kadakwada nanan. Ngem na daklunek, mabalin nga ni Indra. Saan ko nga kayat ti kinamaton ni Belong? Ti kinaluko na ken. Kastamit ten, makay Victor. Amangan tano iso ti gagasap ko ket. Pati siya ket. Bugbugen men no dangran na no kastangag kong to. So nga kayat ko ni Indra ken may sa anya ti masakbayak no ni Belong. Kinunak iti inak. Amo manak. Ti ayat ket agrubbo kitirik na ti may nga tao. Saan niya ti kinabaknang wenno anya laditan. Ti rumbeng nga pakaguti-gutam. Rumbeng nga isu nga talaga ti mariknam. Wenno isu nga talaga ti pagduyusam wenno pagayatan. Kasta ti ayat. Tanupiliem ti maysa nga tao gapu ti maysa nga banag wenno na inmaterialan na banag. Amangan tagbabawi kanto anak ko. Madamdama pa manong addan ni Indra. Nagkutse talaga. Ket idita, sumrek iti balay, bit-bit na ti may sa abaket.
nga naprito ang manok wenno fried chicken nga aggapo iti maysa nga fast food chain. Oh, deto yun Aldana di karik para kada parents mo. Fried chicken ken ada pa yung sauce na. Ay, when naibagak pekit din kaninanang nakaarwat ka din o makita mo net nakaarwat akon kasta ti kinaalertok diyak kayat ti maladladaw o iti trabaho mabainak nga sumungad nga nakai-displayin digiti kakadwa ka manganta kunada nga agpalpaladawak tapno makaliklik iti trabaho narwamakon nga on time day taman ti kunak o sige nga ro din mapamunite diti when ipan iti kusina ti si dada tatanggan ni nanang mo tamapantan o sige madamdama pa'y Manong Robert agtartarayan ti kutse nga agpasentro iti inimi. Irigad dami ti uneg tilugan madlaw ko nga sa bali ti turong wenno direksyon nga papananmi. Apay nga ti nagturong iti syudad ti papanam. Sa dino ti papananta. Ket mapantay ti syudad. Apay san mo kayat nga agbaliw met ti aglawlaw nga makitkitam nga saan lang iti uneg ti tiyendaan ti ili. Kinunana. Saan man? Sadyeta nga mangal daw. Kalpasan na agpasyertan to. Dayta ti kari ni Indra, Manong Robert. Tartaray tilugan, jak naputan, nya dagiti ima ni Indra. Ket inkarawan na kariti dakulap ko. Dito'y nga pinetpetan na ket kinunana. Pangaasim, marigatan ak unayin. Aaklunin na kumamiten. Kinunana, susapo. Tika di pa nagmanehon ti atensyon na mala, saan nga tiladang ibagbagam. Kinunak ngem saan ko nga nilapsot dagiti imak iti panangigem na. Kaya met ti maysa nga imak nga iturong tilugan na. Basta nakaigemak iti imam. Ay ayaten nakadimet. Kinunana. Ape ko mga jak ikaten ti imak iti imam no. Saan ka nga ay ayaten? Apagbalikas ko Manong Robert uray lang nga nagikis ni Indra. Ket kinunana. Yes! Bigla nga insardeng na tilugan iti igid ti highway ket dita nga inarakop na. Sa anak beten nga nagkitakit ket nakinarakopak kini Indra. Madamdama pa'y Manong Robert. Inagkanan dagiti bibig ko. Daytoy ti damo unay nga maramanan dagiti bibig ko ti bibig ti lalaki. Ti kaunaan unay nga pan nakaidennes ti bibig ti lalaki, iti bibig ko, Manong ko. Jak mailadawan ti lagragsak nga makitak kini Indra, iti day di aguntaway. Kinuri siyak met Manong Robert. Maragsakan ak. Laeng kasla sumipsiplot latta kanyak. Tilangan ni Belong. Ti agrayrayo kanyak. Nga kargador iti tiyendaan. Timaton. Wenno naluko nga. Kargador. Nupay kasta pinilit ko ngayon waksi ni Belong ket inkari kiti bagi kakasarita kiti nalapat. Ken ipudnuk to nga gayan ayat kamin, ken ni Indra. Irigad dami di panganan, Manong ko nakaragragsak kami nga doa. Adda pa'y di gundaway nga subwennak ni Indra, iti taraon. Uy, di ka lang mabain. Saan ak nga mabain? Apay ko mga mabainak, ket ipakpamatmat ko nga, ay ayaten ka. Saan lang nga sikat pangipampamatmatak nga napatig ka kanyak no di peket di tipada nga customers iti deto nga restaurant. Nakaragragsak unay Aldana.
nakaragrag saka kiti panangaklon mo iti ayat ko. Bayam, kada iti sumanunong nga aldaw, yam amukan tumiten kada iti naganak kanyak. Kinunana, aamangan ta, sa andak nga kaya ta parakin ka. Aglalo na maamwanda nga may saklay nga tindera iti tiyandaan ken anak-nak tinakurapay. Saan nga ta, Indra? Saan? Saan da nga ramidin deta? Saan ko nga kayat nga ipakita da nga saan da ka nga kayat? Siyak ti agpili ti parakanyak. Saan ket nga isuda? Deta ti tandaan na mayat ko. Tandaan nam deta aldana. Kalpasan, tikat na, uwan panangan mi tinasao nga restaurant. Nagpasyar kami, Manong Robert. Napan kami iti parke. Kalpasan na, napang kami pa iti maysa nga resort. Saan kami pa ilaing nga nauma nga nagkukuyog ket napang kami pa iti igid ti baybay. Nga dituyan nga di mi napupuutan ti oras. Dandanin lumnek ti init kabsat ko. Ngem kasla kaanulaeng de tinangrugi kami nga agkuyog ken ni Indra. Kastoy gayam iti, adaan iti kaya na yat. No mabalin ket di mo kayat nga, agin na dayon o agsina kayo. Kastoy gayam, naragsakak iti sidong ni Indra. Kinun ko na kiti bagik, ken uri ni Indra mailadawam iti mustra tilangana ti ginaragsak bayat ti panagkuyog ni Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y konsum ko, siguradang mapapatungi ka sa sarap. Marami nang makasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agrairamanen ti sakit a dengue. Bumnig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwod iti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang ako no kastoy nga panawin na search and destroy nga muna tayo preventive measure ano. So no talaga nga datan importante nga dito na kapsa naturalesa na diabetic, hypertension dahil na tayo dito may iwasan talaga wala na niyan din lamok ka dalatag ka. So importante kung na tayo prevention nga Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka naturalesa tayo no. 90% met ka din nga saksabit ka Sir Robert. Ang po yung sige ko na tayo na letter tatlo nga bing ako na tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito kayo pabigsahin ang kalaki din na diabetic, hypertensive
kahit ka mapigilan ka, dito saksakit nga dengue. Tandaan mo dito, makakagatulan mo nga, mabalin nga, dengue katakwada, yung nabigsadan, nagburigor, nagdamit nga, makarin natin nabi. So again, sa Robert, importante, prevention is preferable to cure. Pagyaman ng tepay di sumaganad, ti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City, babaen kini Honorable Telwin Tapawan na kaming ti Sangguniang Bayan, ti Ili ti Marcos. Thank you very much kang ka, Ma'am Erlinda Fermin Hood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman ti upay kini Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis, General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Kastapa, iti panagyaman tayo, iti Pugod Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Dahil kayo yung ipatulod, when ipawit ka rito kakabagyan, kapamilya, iti kapamilyayo, iti Metro Manila, iti Baguio City, iti Cagayan, Kastamitin Isabela. Mapan kayon, iti Pugad Lawin North Courier Service na masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much pa kada Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Nagmaris rosas ti altia laglawlaw ko iti Naldo Aldao, Manong Robert. Gapu iti ayanayat mi kani Indra. Kaya di may isang aldaw nga nagsarita kami kini Belong. Inpudnukon keng kuana ti amin. Belong pangaasim tamawatan na kuma. Pagyamanak ti panagayat mo kanya. Ngem ladingitek ta saan ko nga maaklon. Ken sapay ko mata, mangrugi iti dayto nga panagsarita takit. Maawat mo nga daan ako niti kaya na yat. Sino tinagasa ta lalaki? Ni Indra. Ti Injan. Kastaya. Kinunana. Nagsidukirak takasla sa bali ti tabas wenno tunot ti sarita na iti balikas na nga kastaya. Pangasim Belong. Mawatan na ko Nupod nung ay ayatin nak. Pangasim ta. Awatem no niya ti desisyon ko. Awatem ko man no sino tinapilik. Kinunak kabsat gaputa madanaganak. Madanaganak pare ti bagik ken kastamit ten kini Indra. Tauri ni Indra amuna no kasano ti kinamiron wenno kinaluko ni Belong. Saan niya nagtimek ni Belong? Belong pakaasiak. Awatim ko mga. Saan niya sikat tinapilig? Ulitek ti agyaman iti imbag ken kastamit ten ti idatdaton mo kanyak nga ayat. Pangaasim. Kinunak. Wen, maawat ko. Maawat ko nga saan nga siyak ti pinilim ngamin ket. Aday din saritaan ta nga ti. Nga saan nga ti pobre ket agtung palit ti pobre. Tapnon ti kasta ket makaungar iti biag. Saan ka di nga naibagam kanya akon na minsan deta. Kinunana, saan mo nga ibaga nga? Gaputa, baknang ni Indra ket iso ti pinili. Saan? Ngayon talaga nga isuna ti pakarik na akiti ayat. Isuna ti pitpitik to'y pusok.
ay ayatik ni Indra Belong. Kinunak manen. Sige. Ngay magingga nga saan kayo pa'y ngagkalaysa. Sindadaanak nga. Mangayatkin ka. Iring-ring kuntulot na to'y ayat ko. Ngamin. Sikati. Pakarik na akitinap. Di pa nagayat. Ay ayatin ka unay Aldana. Naglabas pa di aldaw Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga malem nga panang tukon kanya ni Indra. Ae, saan ka pa nga gawid, saan ka pa nga itulnog. Taapay, mga tamadanagan tatatangkin ni nanang ko. Mapantay ti may nga restaurant. Danunin ta, digiti naganak kanyak ken. Digiti papagayam da. Nupay makilasin tanto iti alamisaan. Kaya't kulaing nga, iyam amu ka kada iti naganak kanyak. Kinunana, akasla madanaganak Indra. Amangan ta sa andak nga maawat digiti naganakken ka. Nagsaritaan ta deta idin. Saan ka di nga imbakakin ka idin nga? Saan nga rumbeng nga isuda ti masurot? May panggapit ayat. Masapul nga siyak ti masurot gaputa. Siyak nga rut yagpilin wa sinno ti. Kayat ko akatako na inay no ayaten. Saan nga isuda? So nga, awan ti pagdanaga. May kan, mapantan. Iti restaurant, iti syudad, Manong Robert. Bayat ti pa nagtartaritay ti lugan, napalalo nga kibak-kibak. Adadamanin itata, adda kami niti sangwanan tinasaw nga restaurant. Ken iti unig kitaddan, di kiti naganak. Ken ni Indra pakiramanan, di kiti gagayim da. Wait kabsat. Kasladyak maibagkat, di kiti sakak, tapno umaksaw. Ken sumrek iti nasao nga restaurant. Nagdiretso kami kani Indra iti maysa nga lamisaan iti igid ti diding tinasao nga panganan. Pinagtugaw na. Oray nak dito ita ayabak dumamang kani papa. Ta, iyam mo pa. Pinisulat ti ayabam dito. Saan ka di nga rumbing nga siyak ti dumanong kadakwada no? Duwata ti dumanong kadakwada. Saan? Kaputan da nga rin digiti. Amiga ken amigo da. Makita met, aduda. Kinunana. Sige, makamuka. O sige, oray na ka. E di lumikod kabsat ko adaddan. Nga kasla jak makaibna. Jak mailadawan tirag. Bueno, jak mailadawan tirik na kitidedi agundaway gapu iti danag ko. Diyos ko, tarabahin na ko. Tarabahin na ko maapo. Di na ko mabaybayaan, Diyos ko. Amangan tadidak kayat na itinaganak ka ni Indra. Kinunak, itibagig kaninta na mitim ko wenwing kararag ko. Madamdama pa'y kabsat at dadan iti sangok iso nga, bigla katimmakder. Dito'y nga nagtimek ni Indra. Mama, papa, ni Aldana, ti girlfriend ko. Ay, hello iha. Kinunati, ama. Idinto nga ti inana ket in pangato nga in pababanak akinita. Aldana. Aldana tinagan mo? Uun, ma'am. Aldana. Taga-ano ka? Iti kabangibang nga ili. Agububra iti tiyendaan ti ilim.
Tiyandaan. Isungarod tinagamaman nyo kini Indra? Uwen. Anya ti trabaho mi ti tiyandaan? Tindera aki ti may sa paglakwan ti lukot ma. Paralako. Agga po aki ti nababa a pamilya. Manalon ti amak. Agtagibalay laing ti inak. Kasta ti ginakurapay ti nagtauda ka pamilya ma'am. Kasta ya? O sige. Kinunanak ket limmi ko din. Si marunumet ti ama ni Indra. O sige, enjoy. Kinunanak ket nagsubli damit ten. Wenno nagsubli met ten, iti gapwanda alamisaan. Idi makatugaw ti ina ni Indra iti lamisaan da ka diti amiga na. Intalyaw na tirupa na kanyak. Manong Robert. Nagsabat digiti matami iso nga imisemak. Ngem awan tinauray ko nga subad ti isem nga inpaay ko kenkwana. Naerteng tirupa na. Edin to nga tilakay ket kaslaawan lawan kenkwana. Ti tao nga inyam amo ni Indra kadakwana. Dito'y kabsat nga kasla nariknak nga talaga nga saan ka welcome. Wenno ha saan ka may kari iti ina ni Indra. Nupay kasta sa ang kulatan niya dukdukit kini Indra. Aging nga nagtimek ket. Oh, api nga di kametin mo ununi. Nakapili ka niti order mo? Saan pa'y makamukalatan? Noan niya ti order mi sulatan. Kinunak nga kasla agpigirger tiriknak iti daydi agundaway. Wen manong Robert. Mariknak nga saan nga napintas ti panangawat kanyak ti ina ni Indra pagayam ko. Di aldaw, manong Robert. Nagbali na buribur tinakim ko. Tinaimatangak wenno saan nga nasayaat nga. Kasla trato wenno panangawat kanyak. Tina ni Indra. Wen man. Ano na tabi-aramite? Diyak kabali na nalipatin ni Indra. Diyak kabali na nalipitan. Ang sigurado nga agsagaba ako nga po iti. Panagkitak nga saan da ka kaya. Aglalo tina ni Indra. Kinun ko na kitinakin ko. Nupay kasta saan ko nga indukdukit deto iti kayan ayat ko nga ni Indra, manong Robert. Ngamin jak kayat nga. Adda panunutin na wenno, adda mabalin nga. Pakaigapuan ti saan mi nga panagkinawatan. Amanganta, saan na nga maawat ti panangibagak? Wenno, nagkamali aklaeng ti panangipapan. Kapsat ko. Naglabas pa iti aldaw, nagtultuloy ti ayanayat mi kini Indra. Manong Robert. Daydiin mo na nga pa naka iam-amok ka digiti naganak ken kwa na ket saan pay nga naulit nga nagkikita kami. Ngemkas bagi anarukok. Kabsat ko. Kadagidi nga ti marunong nga alaldaw na ikumit ko ti bagi kini Indra. Wen. Naited ko ti kinababaek. Daytoy ket siguro bunga ti kinarugso. Wen manong, maulit-uliten nga makalipat kami kani Indra. Tunggal, adda digiti gundaway. Wen no saan ket
ni Indra niya mismo, ti mga rami di tigundaway, wenno pa may mangipamuspusan, tapnon tigas takit makapagwaywayas kami. Nga dito'y tumeten nga aramiden mi ti aramid, tinasawaan. Ti panangipaay ko iti bagik kini Indra. Wen kabsat, nupay kasta nagbalinak nga naragsak. Awan umartap ti kinaragsak ko. Tunggalag naig kami, iti kayanayat ko nga ni Indra, Manong Robert. Naglabas pa di aldaw, kabsat ko. Dito'y nga, kinid daw ko kini Indra nga nuwen ken mabalin. Agsimpa kami. Gaputa, naala na metten ti kinababae. Napaniknikan na nga isuti mo na nga lalaki nga naka-ikot kanya. Saan met nga nagkitakit ni Indra? Bayam taplan nga ta. E masapol nga, maiba nga tariti na ganap kanya. When nga rood, among din mo na nga. Pan nakakita ka na kwa daw yung panangyam among kanakadakwa. Kasla nadagsintirik na yung mamampan niya. Panangipapanpungit. Saan nakakayat na para kaya? Indra pakawanin na sabi ko matanag kamaya. Nagdumog ni Indra pagayam ko. Nga diyak maawatan no anya ti kaya tasawin. Ti panagdumog. Wen Manong Robert. Nagdamagak na rod kenkwana. Apay nga nagdamag ka. Aldanay ko nukin ka tapos. Talaga nga. Pawilan dak na papakon na mamang. Mangituloy na niya na yan. Sungajaklat tan sungsungbatan nida. Saan ka nga nagkamaliti pa ng ipapan mo? Saan ka pang kaya para ka? Pang-aasin. Saan ka kumamagsangin? Saan nga isudat ni makideng nakita? Siya. Isu. Ipamuspusak ti amin tapos di kastakit. Makapagtipunta ka sa kasawa. Kinunana. Nagsanitak Manong Robert. Sa anak nga nagkamaliti pa ng ipapan. Saan nakakayat na gitinaganak kani Indra. Saan da kayat nga siyak ti ayaten ti anak da. Nalabit nga ti rason ket gapoy ti kinakurapay ko. Bueno nagtao da kinakurapay ang pamilya. Makasangit tak launa yan iti dede abundaway. Nanyang arong ti aramibit na ito. Kasanong arong niya makapagsimpata. Kasanong agbunga ti kanayon nga. Pan nakalipat na Indra. Kasanon. Nagtuloy nga dakila problema tinaamuak kani Indra. Ori ti biyang ti tiyandaan kabsat. Addan di kiti makaambo nga saan da kakayat da kiti naganak kani Indra. Ori ti amo mi kan di kiti duwa nga kaubraan. Saan met nga nailinged kini Belong deta. Ngamin iti na minsan nga nagsagang kami. Oh, kumusta ti? Kaya nayat mo ngayon siya. Agdin dinamagin di tiyandaan niya saan da ka nga pagan-ano di kiti. Naganak yan pa. Belong. Pang-aasim. Pang-aasim di na kuma pagsawan iti kasta. Biyak ko dito eh. Biyak ko dito.
Wen biag mo deta. Biag mo deta. Ngem among nga ay-ayatin ka una. Among nga si katipatpatgek. Pakasaktak ti pakasakta maldana. Ket ti madamdamag ko nga kaslapan nakaumumsim. Sumarot iti kaungkak. Sumarot iti kaungkak. Nga ti inayat mo alalaki ket di na ka maawat di kiti naganak ti upan. Di na mababalaw no maasyanak ti upan. Belong di na kasya. Biyag ko deto. Naragsakak no pay. Pudno ti ko na mga saan ka maawat. Ngem ragsak ko ti panangayat ko ken panangayat kanyak ni Indra so nga pang-aasim. Pang-aasim belong tadi mo isidir det nga banag kanyak. Agingga nga tininamnama ket timudno, Manong Robert. Agbalawa kidin gaputa. Saan nakmeten nga sarungkaran ti agbinulan nga bisita. Ammo kidin nga agdadagsenak. Uri ni nanang ket makadkadlaw. Agkutong ka anak ko, ken di ka pa makapangpangan. Anya ay ti problema. Ay, awan met nanang. Siguro, bambanog pulaing Saan lang nga bambanog deta? Mabalin niya dapay sa bali nga panpanunuti man ako. Anya ti kayo asawin nanang? Madamdamag mi nga. Saan da ka nga kayat di tinagan na kiti kayan ayat mga Indian? Iso ka di ti problema. Ay, saan nanang? Ori saan da kakayat di tinaganak ni Indra. No kayatnak ni Indra. Ken ni Indra nga talaga ti ayatek nanang. Matayak no mapukaw ko ni Indra. Kinunak nga dandan ni akla makalwa. Masya na po ni ken ka anak. Talaga kasta naangaw tigasag. Patib kirim tinakin mo. Patib kirim tiriknam aldana anak ko. No amula ko maninanang nga tipay sitwasyon ko ti may sa karidi problema. Manong Robert. E di may nga aldaw nga nagsarita kami kani Indra. Indra, agdadag sinaksan. Sa anak meten nga, nagreglete na panabulan. Ay, kasta aya. Anya ti planom? Kinunak. Deta nga ti problema. Kasano nga maala ka iti balay mikit. Kanayon da ka balbalaagan na mamakit ni Papa. Kanayon da kumustain no nagsinatan no insinakan. Anya nga ti sungbat mo. Sa anak latan nga sumusumbatan. Ngimsang kang madanagan. Saan ko nga paglikodan ti responsibilidad no naaramidak ket ka. Agsagana takit diti. Usarem paray ti panagpasngay mo. Kayat mo nga sa uwen. Ipasngay ko ti agbalin nga anak ta nga. Saan tapay nga agkalisa. Saan nak nga ikasara. Kinunak. Ay, kasano nga rin ti panagkalisa takit. Saan nga umanamong di kiti naganak kanyak nga ikasar ka. Ken may isa, nusubngar kita nga mamimpinsan. Amangan ta, saan da ko na ikan ni pagsapulan. Amangan ta alaen danti, inted da kanya kapuunan. Sa dinupay ti pangalak ti pang sustento kini bagi, kastamit kan ka. Kasta ka di. Anya nga rod. Kinunak Manong Robert. Basta, makaamuditan. Laglagi pem. Saan ko nga talikodan ti responsibilidad ko king ka. Suportaran ka. Itdek ti amin na kasapulang. No kayat mo. Agsarding ka paikit din iti panagtrabahom tapnon ti kastakit.
mamingganti pan nakasarsarita mi ti uneg ti tiyandaan. Saan? Kahit ko tiyag trabaho. Diyak kaya ti timang namnamakin ka. Mabainak ka di naganak kanyak nga. Ti agserbi ka dakwada kitag gapugit ka. Kang runaan nakit ka. Mabainak Indra. O sige. Sige. Bayam ta. Panunutik no kasano nga masulbar ti problema ta. Imay ni Indra iti may sangarabi iti balay mi. Manong Robert. Dito'y nga, kasto'y ti nagtulidan ti saritaan ni. Aldana, adda imet ko nga dakil ba si kantidad. Saan niya amo di kiti naganak kanyak detoy? Idulin mo deto'y ti iso ti pangrugyan ta. Idulin mo deto'y ta, isuntupay ti pangalaan ta iti. Gastusin tanong pas nga ika. Mabalin nga, sa anak pa'y lang umayon, saan ta pa'y launay nga kikita. Tapno mapamatik di itinagannak kanyak nga, nagsinata. Kenuwen ken mabalin nagsardeng ka kumaniti pa nagtrabaho. Apay nga kasta ti singasing o. Ibagam ka di ka di itinagannak ken ka nga, insina nakon. Uwen, nagpangtada nga, alaen da amin ti puunan kanyak no. Saan ka nga isina? So nga pag-maas. Maawatan na ko nga. Alaen ka din dito nga kantidad. Talugasot aribo a pisos deta. Idulin mo. Deta ti, pangalaan tanto iti. Aramate min to nagpasngay ka. Tunoy pasngay mo ti anak ta. Tinbaga kanyak ni Indra, manmanu ko na makita, Manong Robert. Ore iti tiyandaan ket saan unay na lumablabas. Wenno, saanin nga umayag kulkurekta. Ada ka nung pinusgan na sa baling o umayag kolekta ka riti pautang da. Iti tiyandaan. Mabali na bunga dito itinaigatabilin da itinaganak kenkwa na aliklikan nak. Dito'y kabsat nga nakasangitak. Wen, impudnok ka di dua nga kakadwak iti pagtagilakwan pakairamanan ti amok. Nakaayay nagti. Gasat mo no kasta. Naragsak ka nga agpaiso iti pinilim nga lalaking dagitimet naganak ken kuana ti madiken ka. Anya nga ro din ti planom. Kinuna ti boss me. Agtalo nga bulan ton ti sikug kumam. Kadagiti sumarsaro nung aldaw ket sigurado nga madlaw ton ti buksit ko. Palubusan dak kumata. Agbakasyonak. Ket no makapas nga ayak to takayat dak tupay. Agsubli akto. Agsubli akto kada kayo ma'am. Kinunak nga panagpakada ni Tibusko. Pagpian naman nung Robert na awatan nak. Ket si papalubos nga agbakasyonak ket no mapanunot kun ti agsubli. Awaten nak to kanumet laeng. Inpudnok kadrud kadananang nga nagikatakaw ni ti trabaho gapoy di pa nagsikug ko. Inay-ay ti inak. Gaputa agsikugak nga awan iti denak ti amana. Madmadlaw ko ket. Saan peket di unay na sumarsarong karni Indra? Di banay. Nagtulagan mi deti nang tapno kanu mapamati na digiti naganak ken kuana nga. Awanen ti relasyon mi. Angim uri mangket di mapamati na ida ket
agdadagsing ka anak ko. Amom, saan pagkat di unay na agun-uni ni tatang mo ngem, maproblemaan. Mabali na mabaing ka rigiti tao nga. Makita na nga agsikog ka ngem. Awam met ti lalaki nga kakabalay no, mga sawakin ka. Nanang pang-aasi, maawatan dak ko man. Amo ka pa kay babay ng tayo dito ngem. Inayat ko ti lalaki nga nakaputot kanyak. Angin sa andak may takayat na ginaganakin ko, ana. Anya nga ti maramidak nanang. Saan ko nga inlimit dito yabanag ka dito ka obra at pakairamanan ti amo. Sapay ko bata. Kastamit ti aramiden nyo kinitatang ka dito tao. Ipudnuyot, ipudno nga sitwasyon ko man, nanang. Naglabas di aldaw, Manong Robert. Irikaawan ko ni tiyandaan na damag ko nga nagsublimet din ni Indra nga isu ti agkulikta ka riti na pautangan da. Mas dawa kunay gabuta saan metin nga umay. Kalpasan ti panangibati na iti digital lugasot aribo nga kas kanya. Saan pa nga nagpakita? Diyos ko, hindi ito yan. Akin na saan metin nga umay ni Indra. Dandanin di pa nagpasulit. So magmanulay nga na bulan. Ngem di metin nagpakita ni Indra. Kinunkunak Manong Robert kay karkararag na sapay kuman. Takailiw na kin. Kailiw na kumamit ti agbalin nga anak ni. Aldaw bigat. Rabii nga or-urayet ngem napaaya. Aging nga iti may isang aldaw na panakiti tiyandaan tapno gumatang at kaditi isaganak nga arwaten. Ti ipas ngay ko ang madadaga. Napanakiti ayan ti pwesto nga pagtagilakwan niya nagpaayak. Ket dito'y nga naggatangak kaditi arwaten ti uli. Aldana, among kadi nga. Kanayon metin nga umay ni Indra dito'y nga lumablabas. Umay metin nagsingsingir si Pulidi awang kan dito'y pwesto. Nadamag ko na rin ma'am. Diyan ka muna anditi plano na taging gaita kit saan pa'y ngayon ma'am. Agsarsarita kami ti boss ko idi mapasungadak ni Indra Manong Robert. Ngem idi malasin nak. Nagbalik deto'y ket simrek iti sabali nga kursada wenno ayan di iti sabali nga pagtagilakwan nga kasla kayat nak nga liklikan. Jak na ilimed data kariti dua nga katrabahuak ken ti dati nga amo wenno ti amo. Apay nga kas dyan ni Indra. Apay nga nagligko iti makita na nga daka ditoy. Anya ti kaya tasawin dito yung agdana. Diyak mo. Awan ti amo ka basol ko kay Kwana. Malaksi diti. Saan na panangayat ka no naging tinaganak kay Kwana kanya. Awanin ti amo ka basol ko pa'y. Iri agawid at jak nakapagkitaki tilim masilig kanyak ni Belong. Siya kundi mangitulog kenta. Alaik di tricycle di, kada kargador ka, sun mangitulog kenta. Sangkak mga kitaki mga asin. Jak nga rod nakapagkitaki. Bayad iti kaadami ti dalan, kaslag timpintukaw kami agsarsarita. Api nga madamdamag ko nga, saan ka numitin nga umay ti Indian nga nakaputot keng ka. Jeje nga Indra. Ay, diyak ka mo no apay nga dimitin mo umay. Awang miti mo ka basol ko ba? Kinunak, awan tinauray kun nga sungbat ni Belong. Kasla pinaniknikan wenno pinasingkedan na laeng.
Nupudno nga likliklikan wenno di na kun saksarungkaran ni Indra, Manong Robert. Idi may tulod na kitipagtengan mi, nagpataray ni insigida, nga di pa yan nagsarita wenno nagbalikas. Di na pa yan inuray ti panagyaman ko keng kuana, Manong Robert. Kabulan ako ni tidaydi nga bulan, kabsat. Nakasaganan di kiti arwaten ti manadagang ay pasngay ko. Nakasaganan mit tin datatang kininanang nga mangdalagan wenno mangbantay kanya. Kalpasan to di panangyanak ko iti anak ni kini Indra. Iri maysa nga bigat pasado alas 10 nga ta. Edita maysa kadagiti kabaranggayan mi nga aggabuti tiyandaan. Tidim magasi ni Banay na kaslamadan danaga. Ay, Aldana, saan ka di nga ti kaayanayat mo nga? Akin puto ti si pugmukit. Dete Indian nga agnaga ni ti Indra. Uwan manang, apay ka di. Ay kunangkit. Binagkong da isuna ijitsandaan. Naitaray di ospital itay agawid ak. Adya, asin na tinang bagkong manang. Ni Kanubelong, ti presidente di kiti kargador iti Merkado Publiko. Diyos ko, apay kay naramid ni Belong ti kastoy. Apay nga, binagkong na ni Indra. Nalagip ko tilangana, idi pinasingkidak nga saan ako nasarsarungkaran ni Indra. Ken ti panagdartaras na nga pinmanaw, idi makadisagay ti tricycle nga inusar na nga pinangitulnog kanya. Manong Robert. Dita kabsat nga nagdanagak ngem, jak amunuan niya ti aramidik. Agingga nga nangigkulay nga ni ti radyo. Nga dead an arrival. Wenno natayen nga naidanon ti ospital ni Indra. Gapu iti talo nga bagkong iti barukong na. Gapuanan ni Belo, Manong Robert. Agikisak kumaidi, wen kabsat. Agikisak kumaidi mangikoy iti radyo tinasao nga padamag. Imay ninanang iti ayan ko kit inarakop nak. Patib ka rin tinakit mo. Patib ka rin tiriknam. Panunuti man ako ti biyag iti saklulong. No adadaki sa mapasamak kay ka, mairaman ti ubing at day di saklulong. Patib ka rin tinakim mo, Aldana. Nayawid ka no ti bangkay ni Indra, Manong Robert. Ngeming kariti, wenno inpeteng digiti naganak ken kuana nga saan kuak nga mapan, wenno sandak nga awaten no mapana. Maysa nga babae ti naibaon, wenno naibaon nga may mangibaga kanya, nga saan ka mapan. Wen kabsa. Ditoy nga sa anak nga rod na napan, agingga nga nadamag kulayengen ti panangitanim da ken ni Indra, nga pulos nga jakman laeng nakita ti bangkay na. Wen Manong Robert, nagladingi ta kiti kastaunay ng pinanpanunot ko ti biyagi ti saklulok. Iriday di agundaway. Nabalod met ni Belong gapoy di kaso na nga murder. Ngem saan niya naliklikan niya napagsasaritaan niya siyak ti gapo. No naapay nga naaramid ni Belong tinang papatay ken ni Indra, Manong Robert. Enpas ngay ko ti anak mi ken ni Indra, may nga babae. Nagsubliak met iti tiyandaan niya pagtrap-trabahwak. Edi may pasngay ko ti anak mi ken ni Indra. Wen kabsa. Kaslakan kanayo ni di nga nakaturong dagiti mata, dagiti tao kanya kiti tiyandaan. Edi tagsubliak. Nupay kasta kaslaawan latan kanya.
tinapasamak nupay iti kaunggak. Nupay iti kaunggak ket nasaem nasakit tinapalabas. Nasakit tinagbali na pasamak ken kapadasak ken niaya. Manong Robert. Sipo di din nupay adda di iti agrayrayo kanyak saan ko nidangain kaso. Awanin tinaklon ko nga uray may sa kadakwada. Ti kwarta nga inte di ni Indra. Nakabangko para iti masakbayan ti anak mi. Kay sungarod tinaramat na iti panagadal na. Kabsat ko. Dito yan Manong Robert, ngas ko'y busak, dito pakasaritaan ti biyag ko ngayon patulod ko iti programa. Agyaman ako na'y iti ayat mo nga nang ibasa. Ito'y pagayam mo, Aldana. Agyaman akmet pagayam ko Aldana, iti panagsurat mo, ken panangipasit mo, iti dito nga napalabas mo iti programa tayo. Ket sapay ta, saan ka nga nagkamali, iti desisyon mo nga saan kanya gayat. Sa bagay, kadamit din ti anak mo, ken panagawat ko, iti maudi nga pasit ti surat mo, ket nagadalen. Wenno agad adal, wenno nakaadalen. Ta saan mo met nga naibaga, no? Nakaadalen, wenno nakalipasen iti panagadal na. Ulitek pagayam ko Aldana, ti panagyaman ko, iti panagipartisipar mo iti programa tayo, tinapalabas. Dito nga rin, pagayam nga seraan tayo di sa bali payaguntawa iti programa tayo. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatali na ay nga malem. Ti Miyerkules tayo amin sa sapada, agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garatga. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas.